Salama' melambi', salama' marampa' lako kita sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki' diona mamasena Puang, mangka urrondongki' lan te bongi pura diboko, lan umpelayoan batang kaleta, anna totemo millik marampa'miki' sisola kale matoto' kale manaman, la umpatarru' te katuoanna kamaseangki' Puang. Apa dolo dio mai to, maikomi tapada-pada menomba lako olona Puang Matua, ullendui tu Renungan Harian Toraya, lan attu totemo allo Senin tanggala' 8, bulan ma'pellimanna taun 2023. Maikomi ta massambayang. O Puang to tumampaki lan suruga, Puang oto'na katuoangki sia sussarean matoto'ki. Ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna mangkaomokan mirondong lan te bunga bongi pura kiboko, umpelayoan batang kaleki, mipamillik marampa'kan lan melambi' totemo sisola kale matoto' kale manaman. Kurre sumanga' tu iannato, o Puang, dolo dio mai la kipatarru' te katuoan mikamaseangkan lan pengkarangangki simisa'-misa'kan, kiparandanganni lan kamenomban mati' olomi, la umbasai sia la umperangi tu kadammi. Rondongkan Penaa Masallo'mi, o Puang, angki ma'din umbasai sia umperangi te kadammi, ondongpi umpahangi situru' lalan pa'poraiammi. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sakka'kan ma'perangi. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Kadanna Puang tu la tabasa sia la tanannung lan melambi' totemo, diala lan mai Katassuran pasala' 31, angka 1 sae lako ma'pen-11-na. Kadanna Puang susite. Bezalel sola Aholiab dipatage'i la unggaragai tu tenda kasitammuan. Ma'kadami tu Puang lako Musa, nakua, Kilalai tonganni kumua mangkamo kutambai sanganna tu Bezalel, anakna Uria, anakna Hur, dio mai suku Yehuda. Tu kuponnoi PenaanNa Puang Matua, iamotu kakinaan, pa'inaan, sia kapaissanan lan mintu' pengkarangan lima. La untangnga'i tu pandiri sia untampai tu bulaan sia salaka sia tambaga, susitu pandiri iato. La ussura' parimata sia umpale'ke' parimata, sia ussura' kayu sia ungkarang ma'rupa-rupa pengkarangan. Akumo umpasolai Aholiab, anakna Ahisamak, dio mai suku Dan. Iatu penaanna to pande, kupatamaimo kakinaan, la ungkarangi tu mintu' apa kupesuan lako kalemu. Iamotu tenda kasitammuan sia patti dipanni kasa'bian, sia iatu tutu' pebase kasalan daona lu, sia mintu' pareanan tenda, sia meda sola mintu' pareananna, sia tongkonan palita bulaan massang sola mintu' pareananna, sia iatu inan pemalaran pantunuan dupa, sia inan pemalaran dinii mantunu sola mintu' pareananna, sia pembasean situang lette', sia mintu' pakean pangka', iamotu mintu' pakean maindan tu napake Harun to minaa, sia mintu' tu pakeanna anakna tu napake ungkarang toean to minaa, sia minna' dipa'minnakan sia dipa'bolloan sia dupa pebangki' busarungngu' tu dipalan inan maindan. La nakarang tau iato mai susitu mintu' apa kupasan lako kalemu. Padamo malambe'na tu pa'basanta, direken to maupa'ki', ke tontongki' mamali' umbasai sia umperangi kadanNa Puang Matua, anta palan penai sia tapogaukan lan mintu' allo katuoanta. Amin. Iate pa'basanta diben penggarontosan kada, pantan disorongan pa'kamase mempenaa. Pantan disorongan pa'kamase mempenaa. Iana lan bahasa nasional, masing-masing diberi karunia. Den kada to kinaa nenne' bang napasan te mai to matua to dio mai kumua, tae' anna ma'din ditunai te mai padanta ma'rupa tau. Belanna simisa'-misa' tau pada den nasang bang kala'bianna sia kakuranganna. Biasa dirangi tu kada ke denni te mai toean didakaran tau la umpassan, anna dipokada to mai sala, biasamo nakua tau, "Eh, tae' namisa to. La natandai oraka tu." Apalagi raka ke inang to tang katandan tu sanganna. Iake tatiro lan pa'basanta ina, iate Besalel madarang nadirangi dio lelean sia inang pempiran ri sanganna dipokada lan Sura' Madatu. Lan manna Sura' Katassuran, na lan Sura' Ossoranna mintu' datu. Apa iake dipelalanni tu pengkarangan nakarang, iamotu tenda kasitammuan, ba'tu kema, manassa kapua sia umparallui kamatarrusan. Iatu tenda kasitammuan napa'pesuan Puang Matua, ke ditiroi lan Sura' Pa'tole pasala' 26, lendu' ia budanna tu la digaraga. Sia inang dipamatantumo la diona sukaranna tu mintu' sulapa', sae lako mintu' parea la dipake lako tu kema iato. Tantu ma'tangnga' kapua tu Musa kumua, namindamo tu la ungkarang te tenda kasitammuan iate. Belanna lendu' ia budanna tu parea diparallui sia masuli' garaganna. Apa ma'kada tu Puang Matua kumua, "Kilalai tonganni, kumua mangkamo kutambai sanganna tu Besalel, anakna Uri, anakna Hur, dio mai suku Yehuda. Tu kuponnoi PenaanNa Puang Matua, iamotu kakinaan, pa'inaan, sia kapaissanan lan mintu' pengkarangan lima." Aya' 2 na 3. Kita ritu nenne' unnangkeanni tu kapakullean dio kaleta sia dio lu to senga'. Sitonganna mintu'ki' disorongan nasangmo pa'kamase mempenaa dio mai Puang Matua, tu la dipake unnangkaranni tu mai passanan tengko sia pengkarangan. Lan bunga'na Korintus pasala' 12 angka 4, nakua, "Ma'rupa-rupa tu pa'kamase dipasserongan, apa misa' ri tu Penaa." Dikua anna kebattuan te mai pengkarangan ditu'gunni, sipatu la dikarang lan kamaloloan sia kamatinurusan situru' kakinaan lu dio mai Puang Matua. Amin. Maikomi ta massambayang. O Puang to tumampaki lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' bonini, belanna mibengkan te attu melo lan umbasai sia unnannungi te kadammi. Kurre sumanga', o Puang, pakumanda'i lan mata penaangki massola nasang. Kumua pantan disorongan pa'kamase mempenaa te mai kami taummi, angki ma'din unnangkaran meloi situru' lalan pa'poraiammi. Angki ma'din unnangga'i sia umpake marampa'i te mai pa'kamasean pantan miserongankan lako kami simisa'-misa'kan. O Puang, pamatoto'mokan ullingkai te katuoan mikamaseangkan situru' lalan pa'poraiammi. Rondongkan allo iate, pantan la ungkarangi tu pengkarangan pantan mipata'gerangkan lako kami simisa'-misa'kan. Rinding pala'kan, angki karangi situru' katonganammi. Passakkei kombongammi, o Puang. Passakkei lako mintu' to mangka mikomba-kombai unnangkaranni tu pengkarangan lu dio mai kalemi. Passakke dukai te mai anakki sola nasang, lan kaloboranna, lan kapassikolanna, sia lan pengkaranganna simisa'-misa'i. Taummi sola nasang, lan liu mintu' lingkan katuoanna, mati olomi, o Puang, kinai ma'passare. Den tu lan kamarammunan batang kale, la diona inan pa'dampian untarima pa'kamayan, la iatu diona liu to'ongan banuanna simisa'-misa'i, mintu'-mintu'na, o Puang, kisorong mati olomi, mangandokan mipamalekeankan, o Puang, tadoi kamatotoran ba'ru sia kamalekean sundun lu dio mai kalemi. Den duka tu lan liu kamadu'senan, belanna kamaleanna te mai sangsiuluran, lan mai alla'na pa'rapuan sia kombongan. O Puang, pakatanai. Passakke dukai to ma'parentaki, tondokki sia negaraki. Tontong kiando, o Puang, mitadongkan kamarampasan lan te negara mikamaseangkan sola nasang. O Puang, passakkei kombongan sia to mipake ma'kamaya lan te Gereja Toraja. La dio jemaat klasis wilayah sia dao sinode. Tadoi kakinaan sia kamatarrusan lu dio mai kalemi, o Puang, tontong ma'kamaya situru' lalan pa'poraian. Ia duka te mai kombongammi tu parruk undaka' jaman, o Puang. Padulluanni tu pengkarangan melo lako kalena situru' lalan pa'poraiammi. Den duka tu parruk undaka'i tu la nasangkalammaran lan tanan dapo'. Den duka tu parruk undaka'i tu diona dadian bati'. Mintu'-mintu'na, o Puang, kisorong mati olomi. Mitadoanni situru' kamamasean sia pa'kaboro' lu dio mai kalemi. O Puang, ala masemokan mitarimai te passambayangki, kisorong mati olomi potete anak kaboro'mi, Puangki Puang Yesu, Puang Pela'bak kasalan. Amin. Padamo malambe'na to tu kamenombanta, salama' marampa' lako kita sola nasang, Puang umpassakkeki'. Kurre sumanga'.